Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mora dujja Rohingya bái boin, onora beggún ken asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó yót gom asó. Allah dile onorar dua borhote Allar rahmote añí gom así. Toh añí aijja onorar muúntu aró ekkán beci interesting video loi aigí goi. Ze video gán niki óibo de aijja singular edde plural, ekkán nam edde ekkánottu beci nam. Toi aijja añí zeén niki spoken English in 15 days, añí uggwá target banai de, zeén niki English 15 dinolla, ek dinottú loi 15 dinolla. Toi añí already 17 din forai di. Zeén niki añár YouTube channel asé, Rohingya English World, ar uggwá Facebook Ayas Study World. Dunúwa platform or mazé añí upload gorí di. Ekottú loi 17 foijjonto. Ere word ókkol asé beci beci cúndor, bála bála fonná, interesting fonná, beci important ókkol asé. Toh onora hár uggwá báiyore video gán share gorí diyo. Toh hár uggwá báiyore añár spoken course or bare me hoile onorar meherbani óibo. Toh aijja foraiyum de añí day 18, 18 dinor gán. Toh 18 dinor mazé añára ki saiyum hoile singular and plural noun. Ekkán nam edde ekkánottu beci nam. Toh añí detail e foraiyum, añára video gán cúru gorí. SPO, spo, KEN, spoken, ENGLISH, lish, spoken English, English hotá, in, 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 15, 15, DAYS, days, spoken English in 15 days, English hotá 15 dinor mazé. Toi aijja óilde day 18, aijja óilde 18 din. SIN, sing, GULAR, singular, singular, AND, and, aró, singular bade aró, plural, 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 NOUN, noun, singular and plural noun. Singular mani ekkán nam, plural mani ekkánottu beci. Noun mani nam ókkol, cizor nam, honó ekkán jinisor nam, cizor nam, maincór nam, buijjó né? Singular mean, singular mani one, ONE, one. SINGU, singu, LAR, lar, singular, MEAN, mean, singular mean one, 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 singular mani ekkán. Plural, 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 MEAN, mean, MORE, more, THAN, than, more than, ONE, one, more than one, MANY, many. Plural mean more than one, many. Plural or mani beci, ekkánottu beci, beci. Toh añára saiyum de singular, SINGULAR, singular mani ekkán nam. Toi ekkán nam hondilla, diyan nam hondilla, ekkánore diyan keéngori bana de. Toi añí aijja iín ziín foraiyum onorare ze word gín di, ei word gín zodi, ei word gínor mazé ekkánottu beci banaito mone hoile, ude S lagaile añárattu ki boni zaibo? Ude uggwá S dile ki boni zaibo? Ene añí ude uggwá S di dim beggúnor mazé. Toi singular edde plural or mazé yó kanun ókkol asé. Last ot ES lagibo, S lagibo, ude S uggwá yó lagibo. Toi endilla endilla parts ókkol aibo, incállah. Aijja ude S loi lagai diba añí forai de. Amar to hailla aibo de ES lagai diba uggwá aibo. Amar to last ot ki aile ki lagibo de, añára beggún detail ot forim. Toi añár loi connect ói táki onora. Toi saiyum, BOOK, book, book mani kitab. Toi uggwá kitab hoó de singular, ekkán nam. Toi BOOKS, books, uggwáttu beci kitab. LETTER, letter, letter mani ekkán siñçi, ekkán hát, siñçire hoó de eriya. Toi LETTERS, letters, siñçi ókkol. Singular ekkán nam, plural ekkánottu beci, letters. Door, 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 door mani doroza, door mani doroza, kirkirire hoó de. Sorry, dorozare hoó, window mani kirkiri hoó de. Door mani doroza, bor doroza. Doors, DOO, ekkánottu beci ówa foille doors hoiyum añára, DOORS, doors. Toi añára saiyum de, SCHOOL, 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 school mani iskulore hoó de, ekkán iskul. Ekkánottu beci iskul ókkol óile SCHOOLS, schools, ekkánottu beci. Toi añára saiyum de aró singular, plural ódde de. PEN, pen, CIL, cil, pencil mani leké de let kolom. Let kolom ókkol hoó foille añárattún pencils, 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 let kolom ókkol. Bag, fine de bag, iskulor bag. BAG, bag, BAGS, bags, bag ókkol. Pen, holom uggwá. Pen mani holom uggwá. Pens, holom ókkol. Pens, holom ókkol. Chair, holom. CHAIR, chair. Chair mani siyar. Chairs, CHAIRS, chairs mani siyar ókkol eriya, ekkánottu beci. Toi añár moto uggwá cúndor gorí onorare deháiyum, onora becittú beci báiyain añár video gín especially hár uggwá báiyore share goríyo, beci helpful óibo video gín. Ze báiye niki ebbe fonná no fore, e báiye to fonná foribar 15 dinor bútore hom az hom English hotá cúruttu lóti gujjattu lóti aga tok beggún buzí faribó yián añí acá gorí. Day 18, 18 din. Spoken English in 15 days. Singular and plural noun. Singular de plural noun. Singular mean one. Singular mane ekkán. Plural mean more than one. Many, ekkánottu beci. Singular, ekkán. Book, kitab. Books, kitab ókkol. Letter, siñçi. Letters, siñçi ókkol. Door, doroza. Doors, doroza ókkol. School, eskul. Schools, eskul ókkol. Pencil, let kolom. Pencils, let kolom ókkol. Bag, bekeri. Bags, bag ókkol. Pen, holom. Pens, cíyar holom ókkol beci, uggwáttu beci. Chair, ekkán siyar. Chairs, ekkánottu beci siyar. Toi aijjalla eddur. Añí onora beggúnor cúkuriya ada gorí, ze báiyain gúne support goró, ze báiyain gúne añár video re like goró, share goró, comment goró. Toi endilla onora ador muhabbot gorat tákiba. Aijjalla eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.